Banku Dezenvolvimentu Aziátiku apoia orsamentu tokon 16 liu ba Timor-Leste, hodi implementa projetu hadi'a reziliénsia rurál no vida moris. Governu Timor-Leste liuhusi Ministra Finansas, Santina Cardoso, kuarta ne'e asina akordu apoiu finanseiru ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku ba implementasaun projetu hadi'a reziliénsia rurál no vida moris ne'ebé sei ezekuta husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária. Hafoin asina akordu finanseiru ne'e, Ministra Finansas Santina Cardoso hatete, orsamentu ne'ebé apoia husi Banku Dezenvolvimentu Aziátiku sei implementa iha munisípiu Manatuto tinan oin. Orsamentu por volta de 16,5 milhões para atu bele apoiu ba programa ne'ebé sira bolu Rural Resilience and Livelihood Improvement Sector Project. Ne'ebé mais ou menos mais ba área rurál, oinsá para atu bele kria kondisoens sira ne'ebé ba iha hanesan ba agrikultór sira ka setór sira seluk para atu bele iha kondisoens mínimu ba dezenvolvimentu ne'e bele fó impaktu ba sira. Ba munisípiu Manatuto de'it. Agora daudaun ne'e 16,5 milhões ne'e ba iha munisípiu Manatuto de'it. Depois, wainhira haree tiha ona dezenvolvimentu ne'e la'o oinsá ba implementasaun, depois mak sei haree fila fali ba oin, se kualkér ke sira bele alarga fila fali programa ne'e ba munisípiu sira seluk. Reprezentante ADB iha Timor-Leste, Estefania Dina hateten, apoiu finanseiru ba projetu reziliénsia rurál ne'e foka liu ba klima, dezastre, seguransa no ekonomia. The project focuses on improving the livelihoods of rural communities through a very comprehensive approach that strengthens institutional capacity, promotes sustainable resource management, and fosters collaboration between communities and government. Moreover, this project will significantly enhance water security by upgrading vital infrastructure, protecting communities from flooding and landslides, while ensuring a reliable year-round water supply. The project will also support the development of climate-resilient livelihoods by diversifying agricultural practices and improving market access for local farmers. Orsamentu tokon 16 liu ne'ebé Governu Timor-Leste simu husi ADB, apoia husi ajénsia internasionál hitu, hanesan Japan Fund, Kuwait, Irish Air Government no seluk tan. Ekipa kobertura, GMN.